So yung mga bis nagsimula na mag-decorate. Yung mga batang makukulit. Maglalaro. Sabi decorate. Kumanta na si Mami oh. Siyempre, ano muna tayo, wifi. Busy na mga person. Ang daming balon. Mga bata, sarap ng buhay. Oh, ang litson. Wrestling nyo na yung lamesa dyan ah. Set up na natin. Isa na lang. Ay, ganda. Dito, May. Wala pa. Wala po din. Ready na po? Tapos na mag-decorate? Decorate. Ayan na, mga... Kiss ulit. Kiss ulit. Members, pila dito. Ako na nga. Members, yung sa room nyo, isa-isa muna. Oh, boys and girls. Boys and girls. Okay, dito boys. Dito girls. Ani. Baklat. Oh, si Chi. Sino ka lang ni Chi? Oo nga. Mag-asawa? Sige. Okay. Touch the color, pero yung color na sasabihin dapat hindi nyo mata. Pag sinabi yellow, walang magta-touch na ngayon. Oo. Pagka-touch yung yellow, out. Pag Oo, sinabi don't touch. don't Don't touch the color. mabilis. Ay, nako. Kailangan mabilis na. Huwag magkakalaw na. Okay, 1, 2, 3, pink! Sa color. 1, 2, 3, orange! Bilis ako eh. Bilis. Bilis mo na. Out ba yun? Yun o. Ano, sige. Okay, touch the color green! Touch the color yellow! Touch the color pink! Okay! Yan sa distress. Yan. Okay. Pink! Yellow! Green! Orange! Purple! Blue! Yellow! Pink! Red! Galing! Oh, kamay sa distress. Pareho Touch the color green. Red. Walang red. Kaangat-angat ang kamay. Oh, red nga. Touch the color red. Pag walang color. Sorry. Blue, pink, yellow, green, orange. Ay, green! Panalo sila, di walang taal panalo.
O go! Touch the color green! Out agad! Out agad! Out agad! Out agad! Mabilisan ah! Pabilisan na! Thank you, kay Preso. Kapag mati eh. Tinapat ko talaga sa akin. Tinapat ko sa akin. Panalo yung girl na. Ayan, yan. Ganda na ako ganyan. Go, kamay sa dibdib! Touch the color green! Yellow! Pink! Orange! Yellow! Green! Blue! Yellow! Blue! Orange! Blue! Pink! Wala, panalo na yung girl! Ang bata naman! Christmas bonus! Wow, wala na pala yun? Dapat ano? Kids mo na! Go, tayo, payok na. Go, go. O, go, kayo ni Lola. Kayo ni Lola, o, go. Don't touch the color yellow, orange, blue, pink. Out of summer. Ate na next, si Matt. O, 1 na to 1-0. O, go. Don't touch the color blue, yellow. All one. Ay, ito pala pala. Sorry. 2-0. 2-0. O, sinong next? Si Mindy at si Ibo. Mindy at Ibo. O, go ah. Don't touch the color blue, purple, orange, green, yellow, pink, yellow. Ay, oo nga, Trina. Hindi, laban ka. Mat! Si Rabi. Si Kate! Si Kate! Don't touch the color pink, yellow, purple, blue, yellow. Oy, Rabi, bawal yan. Bawal na gusto sa isang color. Si Chloe at si Liz. Go. 1, 2, 3. Yellow. Blue. Yellow. Mabilis, Chris. Orange. Sige lang. Go. Ulit ah. Mabilis, Chris. Bawal mahimik. Don't touch the color blue. Yellow. Blue. Pink. Wala talaga panalo. Sino lumaban dito? Si Chloe, si Matt. Si Rafa, si Matt, si Boss Chloe, si Rabi. Next! Ito, meron. Ano tayo? Sino pa? Whitney Houston. Sino pa dito? Rafa. Si Ibon Chloe. Ito, yung papukpok natin. Magla-live na tayo. Mami G! Game na. Sasabihin ko sa'yo pagpalo ah. Huwag mo tuturuan. Hayaan mo sila. O, go na. Game na. O, go. Ako! Wait lang mo. Ba't yan? Batman! Minuto. Palo. Sino sunod? Pala na. Sige lang. Pupuk lang eh.
Wait lang, wala pa, di ba? Ulit. Late naman. Okay, kami naman. Palo! Nike, sinabing palo eh. Wala pa suyo. Tuloy kayo. Uy. Ang hirap naman. Kali mo, pa 5 seconds. Sakto! Hindi. Kaya, 5 seconds, Beba. natin si Daddy. Ayun. Baril. 1, 2, 3, 4, 5. Wala na kayo. Oh. 1, 2, 3, 4. Walang nakakakuha. 1, 2, 3, 4. Ibo. Aga. 1, 2, 3. Iwa! Kami sa iyo eh. Pabango gusto niya, be. Ikaw na. Gusto mo. Ano man, Bea? Saan din mo ba ito? Palo. Halo! Nagalit tuloy niya. Ano, wala. Outside. O tapos, inside. Jump ka harap. Inside. Forward. Inside. Ano ba nirox yung ginagawa niya? Jump ka, anak ka. Ayan, ganyan. Ay, inside yun ha. Pag outside, labas. O. Inside, no. Pag outside, no. Pag left dito, pag right dito. O, go. Ready na? Okay. 1, 2, 3. Hindi niya alam gagawin niya. 1, 2, 3, go. Left. Ay, nasa. Please, left. Tanggal ka na. Please. Right. O, go. 1, 2, 3. Left. Hammer left. You're out. O, go. Go out. Left. Tama, you jump there. Jump ka. Yan, go. Right. Outside. Inside. Left. Right. Paano naman? Count ka sana, pero gumaling ka. O, sige. O, one more. Right. Outside. Inside. Left. Right. Left. Saan? Bilisan mo. Naiingit ka. Bawal daw kayo, why? Walay. Okay. 1, 2, 3, left. Right. Color yellow. Color red. Green. Yellow. Red. Green. Yellow. Kain na tayo. Hayaan mo lang sila Yellow. ganyan. Green. Yellow. Color green. Red. Pasok sa
baka matalo ka pag yung to. Okay, color green. Red. Yellow. Green. Yellow. Red. Green. Red. Hiluya mamaya. Yellow. Green. Red. Panalo na sila! Panalo na sila! Natumba si Matt! Natumba si Matt. Panalo na silang dalawa! Panalo silang dalawa. Pili kayo ng prize. Okay. Chicharon, pili mo, Rafa. Chicharon. Oh, matanda naman, ganoon din. Pag di pa kami nanalo niya. Ay, yung na gusto mo. Sige, pili ka doon. Anong gusto nyo? Kung gusto nyo doon, o ma'am? Pabango? Lahat ng cage ko na kayo. Pabango daw gusto niya. Mamaya. Wow. Ibigay niya sa girlfriend niya. May pamparemyo ako, 200! O ano? Sige, sino yung makita yung kulay? Andito yung yellow, green, red. Yellow, green, red. Okay, game. Okay na yan. Sige. Bilisan na! Mabilisan na. Ay, gusto nyo upuan. Baka madali. Alisin mo yung buwan dyan yan. Hindi ka makita. Red. Green. Red. Yellow. Red. Green. Yellow. Red. Green. Green. Wala kang yung sinis. Hindi, tinawag ko siya eh. Ba't mo kasi tinatawag na Ano lalo? naman matitisod pagpapalitin ko ng chinelas? Oh, Okay. ulit daw. Tinawag na kita. Ulit. Mabilis, sige. Bilisan ko pa. Riz, bilisan mo rin. Red. Green. Oh, wala na. Basta lumabas na yung pawala. Okay. Okay, sa red. Red. Green. Yellow. Red. Red. Green. Nag-step na siya. Basta nag-step. Red. Yellow. Forward kayo, forward. Green. May wait lang, May. Forward muna sila. Yan. Okay. Yellow. Red. Yellow. Red. Red. Si Ibo. Hanggang si Ibo. Ay, dapat talon. Dapat talon. Talon dapat. Talon. Talon dapat. Okay. Ay, dapat talon. Ready? Tala lang. 1, 2, 3. Red. Hoy, tagay siya. Oh, tatlo. Forward, forward. Yellow. Red. Red. Yellow. Green. Yellow. Red. Green. Green. Red. Ay. Red. Yellow. One winner lang. Dalawa lang kayo. Okay. Forward konti. Yan. Yellow. Green. Red. Red. Yellow. Green. Yellow. Yellow. Red. Green. Green. Yellow. Ulit na. May ano ba yun? Gusto nyo pagkatiyan nyo na yan. Nabubulo na ako eh. Tig 100 na lang kayo. Nagulat ako sa red at yellow eh. Nautal na yung ano eh, host. Pagkatiyan na nila yan. Oh, kami naman. Okay naman. Kayo nasabi pag nasabi tayo. Ready? Wait. Ready ko sa'yo, pero napapadali na ko. Alita kay mama. Ayan. Red daw, yellow. 500 ha. Alita ko sa'yo, friend, yung Game. Yes! Dapat sa kalsada eh! Green. Uy, wait lang! Dapat sa kalsada kasi pababa dito. Hindi, mabati na si Nene. Yung mga tayo, maano na yun? Maano yung mga tuhod? Nene, mabati ka lang. Hindi, ganito na lang. Red, green, white, rub. Kayo nga doon. Hindi, natabahan na lang yan. Tatapakan niya eh. Yellow? O, tama na sa gitna lang kayo, wala sa ano. Oh, okay. Red! Yellow! Green! Yellow! Red!
bante, bante. Green! Yellow! Red! Green! Yellow! Red! Green! Yellow! Red! Red! Hindi, gumanong kayo. Mama Jo, gumanon na yung paa mo. Tanggal yung dalawa. Gumanon na yung paa mo. Ang galing mo. Hali tayo. Oh, may pang-inom na tayo. Yun. Ay! Kain muna, tas mamaya na ako. Para lahat makatikim, patas-patas. May hawak ako, May. Tata plato mo. Ang plato? May tapos na yun. Tapos na kayo ng araw niyo. Demo, bilisan mo. Sige lang, mamaya lang. Kukuha ko ng ulam. Yan. Yan na, wala matitira doon, diba? Ito si Mindy. Pahinging ano. Caroling po. Wish you Yun. a Merry Christmas. Yan, parang pababata yan dad ah. Kukuha ko ng ano. Okay na ito, Ay, ng ano lang. Yan yung mga Dad, plato. ano to, Tol? Ano to? Fish fillet, ano yung ata? puro fake na damit mo. Para sa lechon. Mama ko. Oh, ito. Ma! Yan. Halika dito ako last. Halika dito na. Halika. Konting kanin lang. Halika rito. Ibo! Nasaan natin na Chloe? May plato na kayo? Malaki. Hindot ops. Naka na gusto mo kainin na? Ano gusto mo kainin? Yan na. Yo. Kuha na kayo. Ayun, may rice doon. May chicken. May beef. Lechon. Gusto mo batok? Ay, bird na kamay ko. Kain. Ito laman mo to. Abi pa yung abi. Ba't dito? Asan yung sauce? Asan yung sauce? Hindi ka kanin. Ha? Suka? Ayaw mo? Wow! Sauce mo? Kanin? Yun o. Tara! Kain tayo. Ah, thanks. Sarap! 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 Boss, upward na. Thank you.